Maja ist traurig, weil's mit dem Reklamemachen nix werd. Schließlich losst se's nochher bleiben, weil ihre Spätzin ihrer gut zureden. Der Hubert spielt sich als gschickter Handwerker auf, aber sei Aldi kimmt dahinter, dass er gschwindelt hat. Den preißischen Autodieb sei preißische Gspusi werd in der Schul allwi schlechter, weil se sich bloß mehr für eam interessiert und verlangt von eam wieder das giftige Aufputschmittel. Er geiht ihr's aber net und statt den treibt er en Sport mit ihrer. Danach zwickt er sich en Finger unter der Heiselbruin ei und mag's net zugeben und sagt zu ihrer, dass eam der Hund bissen hat. Sie kimmt aber dahinter und pflanzt eam recht. S Berli kann sich net alles demirken, was er fürs Essen eikaufen sollt. Das möcht er zuerscht vertuschen, aber sei Aldi kimmt eam dahinter. In der Tina seiner Hieber wetteifern d'Weiber, wer das die andern am bessern derschrecken kann. Und Sarah möcht es nachher mit der Kircherjugend treiben. Außer em Gmundner und em Gschwendtner möcht aa d' Erika im Gmoarat gegen en Winkler sei Freibad stimmen, weil se als Kind im Weiher fast ersuffe war. Der Hubert kimmt dahinter, dass der Winkler hinter seiner Alden her is, und steiht eam zur Red. Der Gregor schlagt wieder z Lansing auf, aber seiner preißischen Gspusi macht er klar, dass er nix mehr von ihrer will.